Óli, eftir hvað, voru komin 5 töp í röð, 4 á þessu ári, þetta ekki ansi kærkominn sigur? Jú, mjög, bara, það var bara gaman og gerum við alltaf saman og þetta var bara geggjað. Það var rosalega munur að sjá okkur núna eða, já, sérstaklega eins og móti Njarðvíkum, daginn sem var sögulegt, kannski bara lóf, hvað greinda þig, hver er breytingin, hvað gerðu þið öðruvísi? Þetta er þessi verum að, ég tala eftir síðasta leik, þetta verum aggressífur á æfingum og við ákveðum bara að koma með það í leiki núna og hérna, vorum bara flottir varðarlega og sóknarlega, vorum svona pressa og hérna, já, bara vorum geggjaðir. Hvað með nýja leikmanninn, Seth Ledey? Flottur. Það er ekki bara? Já, það var fullt allan tímann og það er bara ekki sem við viljum. Já, og framhaldi þá, meina þið mætið þessu liðan og það hvað er? Er einn leikur í deild fram að byggar eða hvað? Manstu það? Tveir leikir. Þannig að næsti stjarnar, hvernig lýstu það? Bara vel, við bara förum og undirbúum og fyrir það og bara byggjum á þetta sem við erum búin að gera allan að þessu leik og hérna og taka þetta með inn í hérna áframhaldandi mánuði, þess að klára mánuðin bara á þessu tempói, það er markmiðið. Já, náttúrulega með bara fullri virðingu svo sem fyrir fjölhúsmönnum sem eru neðstir en þið voru líka bara miklu betur núna og er þetta ekki bara það sem kom á skali og gulum? Jú, það er bara vonandi, við ætlum allan að byggja upp á þessu og rífa okkur í gang. Flott er, takk. Flott, takk.